Lamalungu angungelene ngaphandle kwaletyalike ebanga ukubuyiselwa imali yawo. Amanye amalungu athi afake imali yawo ibalelwa $1,000 aseMelika kunye nemali yeli loMzantsi Afrika kwinto eyachazwa njengengxowa eyayiza kukhulisa imali zabo susela ngo-2016 kodwa kunangoku abakafumani nesente emdaka. Abanye bathi bathenjiswa ngokufumana izabelo kwimigodi yaseZimbabwe logama abanye bathenjiswa ngezindlu kwelalizwe. I invest in mining. I also invest to the houses project in Zimbabwe. So I put $1,000 for mining, for investment, and then I put 35,500 rands for housing. So I was supposed to get my house in 2 years' time, but now it's 4 years without anything. Namalungu athi anikuphuma phele kuletyalike zebabhenela kwibhunga letyalike zeli. I invested 5,500 in US dollars, and then since there is no update, there is no feedback. They just keep quiet. So after 3 years, I decided to pull out from the investment. Ziwe phansi inzame zokuthetha nenkokheli yaletyalike.